Iblih ngon Nabi Adam, tujuan Iblih beuideungoe lé Siti Hawa. Nyan. Sabab ureueng inong dari dilèe bagaih teupeungaruh trok jinoe. Trok jinoe. Nyan awak meukat-meukat mè-mè bak jalan nyan, nyan le ata awak agam peue le ata awak inong. Awak inong ngon kompor gas ngon nyoe ngon jih. Nyan ipat nem tahu-tahu awak inong teuka ipeuduek nyang teumpat kueh beli lah, "Kak, ini cantik deh, Kak, ini kan murah aja, Kak, kredit-kredit boleh juga, Kak," kalon. Kon hana jak mè lé awak nyan catok, parang hana kan? Di Blang Kabu, Bidong, Aceh Utara. Inong nyang mudah teupeudaya. Nyoe ka hana kekal lam syeuruga Adam. Deungoe lé Siti Hawa. Nyoe singkat cerita lagèe nyoe kan. Kadang, oh, Bang Dam, han, tapajoh biuk ya. Teungab kai lé, nyoe urusan agam. Akhirnya Siti Hawa meumakan, langsung ditelan Siti Hawa, langsung jatuh buah khuldi dalam perut Siti Hawa. Jeuet keu es kopel. Es kopel nyan ibu bapak darah haid. Pakon lôn peugah es kopel, beu-o tapeugah haid. Darah haid. Maka inong na haid. Na haid inong. Pakon? Di Siti Hawa pajoh buah khuldi. Dasar haid itu dari buah khuldi. Geuhnyan. Nah, ya. Jadi, watèe nyan kon ka yue teubiet Siti Hawa, didorong rasa sayang dan cintanya Nabi Adam kepada Siti Hawa, tuwoe Nabi Adam bahwa larangan buah khuldi dimakan itu larangan daripada Allah. Geucok buah khuldi geupajoh lé Nabi Adam teuma. Lheueh geupajoh lé Nabi Adam, barô keu watèe nyan geukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah." Nyan Adam ka geupajoh cit. Kiban cit ya Allah, mat takue Adam. Mat keu takue Adam. Meuleukék keu aneuk khuldi nyan bak rukung Nabi Adam seulama 1 bulan. Makajih tanyoe na puasa lam bulan Ramadhan sibuleuen. Meuleukék nyoe, nyang akhé buet dudoe jeuet keu aneuk toe. Nyoe aneuk toe, oh, nyoe, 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 nyoe. Maka tanyoe agam na aneuk toe. Inong na aneuk toe, hana, ka abéh ingot. Padum tiga kejak. Lôn aneuk toe. Jeuem nyoe rayeuk ureueng, rayeuk aneuk toe, ubit ureueng, ubit aneuk toe, jih nyan. Mana mungkin bi lôn bi nyoe aneuk toe. Nah, ya. Kaya. Adika. Ketika nyan ibu kok ban bandum. Pun Nabi Adam. Untông geumat lé malaikat Jibril bak takue Nabi Adam. Meunyoe hana geumat, tanyoe agam ngon es kopel cit. Hancô tanyoe, Pak. Tapi Allah geuteupeue, meunyoe inong na es kopel, agam na es kopel, akan hancur rumah tangga di masa yang akan datang. Hancô. Hana timang. Cit ka meunan. Nyoe jinoe ujong, meunyoe tanyoe meu es kopel, inong meu es kopel. Abéh. Tanggai sa inong. Ipiôh tanggai 15. Malam tanggai 16 ipupon lé lakoe. Ipiôh tanggai 30. Peue tapeugah? Hana lé. Sibuleuen ék tasaba, bang. 2 buleuen mantong ék tapeuteun-peuteun. 3 buleuen ilap tanyoe. Nyan ku takheun ju bak inong tanyoe, ka kawoe ju bak mak kah, ija kuwoe bak kah, hana jeulaih. Nyek dah kah. Padahai tanyoe hana jeulaih jih. Maka Allah geuteupeue nyoe hancô rumoh tangga, bah inong mantong, Adam bèk. Akhirnya ibu bapak, turunlah Nabi Adam ke permukaan bumoe, singkat cerita, dengan Siti Hawa. Di likot Nabi Adam geupeutron meurak lé Allah Taala. Meurak watèe geupeutron geugeudok lé malaikat, meurak watèe nyan geugeudok. Gugoh mutiara nyang na bak bulèe meurak watèe nyan. Tinggai beukas mutiara. Maka jih bak meurak nyan lagak-lagak bulèe beukas mutiara di syeuruga. Geuhnyan. Uleue watèe geupeutron keunoe u bumoe lé Allah Taala, teusuet sayeuep, teusuet gaki, teusuet mahkota, teusuet sisek, teusuet watèe nyan mirah delima nyang na bak mata uleue. Badan bulat uleue tron keunoe u bumoe hana gaki hana sayeuep. Ibalek-balek uleue sarang dimoe lam padang pasiran. Lakèe amphon bak Allah Taala. Amphon, ya Allah. Kheun lé uleue. Mak, oh lagèe nyan imong uleue Teungku, mak pat kuteupeue na lôn inan. Apa kon cit lagèe nyan Teungku boh imong uleue, lagèe nyan carông lôn, carông awak nyoe, ék keu awak nyoe keunoe. Mak, kudeungoe lôn. Bèk lé dak peutanyong dah teungoh malam, oh. Deungoe dong peue nyang lôn kheun. Teungoh mangat, teungoh imong-imong uleue, trok Iblih jak saweue uleue. Trok Iblih. Jiôh idong, takot icoh lé uleue. Kheun lé Iblih. Uleue. Kalon lé uleue Iblih nyoe batat nyoe keu nyoe keuduek. Gara-gara kah nèk kah. Aku peugah, aku tulông kah, ka peugah tulông juga lagèe nyoe lôn tulông lôn. Gaki lôn na lé, sayeuep lôn na lé. Ada lôn na lé, salah kah Iblih. Kheun lé Iblih watèe nyan, beuseuleu uleue, beuseuleu. Kheun lé uleue, dalam-dalam uleue, peuseuleuh, peuseuleuh, teunang, teunang, teunang. Peutrön amarah biôh-biôh uleue, dan cit lagèe nyoe. Baru jipeutôh uleue watèe nyan Iblih bak uleue. Jisah keu lé Iblih bak uleue. Uleue, terima kasih karena ka katulông lôn. Karena gata berhasil tatulông lôn uleue, hari ini ular lôn pinang kah untuk jeuet keu peurumoh lôn. Dipinang, dilamar. Uleue ban jideungoe lamar lé Iblih, teukab lidah uleue. Ngai teupeu bari Iblih. Peukatem uleue jeuet keu inong. Seungab uleue. Uleue peukatem jeuet keu inong lôn, baru iseuôt uleue. Dah hana kutem, ho kujak au. Berarti. Akhé meukawen keuh watèe nyan uleue ngon Iblih. Maka di lam riwayat geukheun, istri pertama Iblis di dunia adalah ular. Meukawen keuh uleue watèe nyan ngon Iblih. Peue jilamé, padit jilamé, Teungku, mapa kuteupeue. Hana tanyoe inan. Nak lôn wali. Di Gampông Blang Kabu Geudong, Aceh Utara. Lheueh meukawen uleue ngon Iblih watèe nyan, lahé keuh boh uleue, singkat cerita, lahé keuh boh uleue peuet boh nyang berayahkan Iblis. Dicok keu lé Iblih boh uleue nyang peuet boh bunoe. Dek lé, nyoe basa tanyoe. Keu lé Iblih. Ada apa, Bang Blis? Ini telur abang ambil ya. Mau dibawa ke mana, Bang? Mau abang siprak-siprak. Sipreuk-sipreuk. Sipreuk bahasa Arab, bahasa Indonesia apa? Nang keu siprak. Apa cit? Nang keu. Tagok hai patéh tajita. Mau abang siprak-siprak. Kheun lagèe nyan lé uleue, ya lah bang, terserah abang aja lah, mau abang bawa ke mana telur-telur kita bang, nanti jadi anak-anak kita juga bang, terserah sama abang bang. Oke lah, makasih dek lé, sama bang. Blis. Cok lé uleue jipeuduek keu boh uleue nyoe di empat arah penjuru angin. Di timur satu, di barat satu, utara satu, dan di selatan satu. Di empat arah penjuru angin. Céh keu boh uleue nyoe, céh, cis, céh. Céh. Céh keu boh uleue watèe nyan, menjadilah raja syaitan di empat arah penjuru angin. Maka geutanyoe aneuk cucoe Nabi Adam, umumnya khusus umat Nabi Muhammad, tak luput daripada tipu daya syaitan dari empat arah penjuru angin. Min baini aidihim, kami akan goda mereka dari depan. Dari depan tak bisa, wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang. Belakang tak bisa, wa an syama'ili wa an aimanihim, kami akan datang lewat sisi kiri kanan mereka. Kanan hana bisa, wa an syama'ilihim, kami akan datang dari sisi kiri mereka. Gini kakak ibu. Jadi, empat arah penjuru angin syaitan tak pernah luput hidayah geutanyoe umat Nabi Muhammad. Maka berhati-hati kakak. Bèk di luwa seumayang, di dalam seumayang didaya tanyoe, dalam seumayang dinanya tanyoe lé Iblih. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah ya? Nabi Adam watèe trôn keunoe u bumoe, meudeuk ateueh Nabi Adam, deuk, deuk, deuk. Nabi Adam hana geuteupeue nyan deuk. Keubah cit hantom deuk Nabi Adam. Ka sakét pruet Nabi Adam, ka peudeh até. Kheun bak Jibril, "Jibril, sakét that pruet lôn Jibril, até peudeh nyoe pakon Jibril?" "Oh, nyan deuk Muhammad." "Deuk Jibril, deuk." "Deuk itu apa Jibril?" "Deuk itu lapar Muhammad." Lapar. Man deuk lapar, lapar deuk, lapar deuk apa? Lapar nyang keu lagèe kaba lagèe gata deuk ah. Jadi kiban Jibril? Pajoh. Peue lom pajoh? Roti. Hana roti, pula ilèe. Geuyue pula. Sigohlom pajoh pula ilèe ngon Nabi Adam. Cuman bibit nyang geujok bak Nabi Adam lé malaikat Jibril bibit unggul. Hana siunggul bibit nyang na bak Nabi Adam. Walaupun jinoe na boh drien, na bak drien tanyoe 3 thôn jimuboh, bak pineung 7 buleuen jimuboh, bak keunundong 3 buleuen jimuboh, tapi bibit Nabi Adam uroe nyan pula, uroe nyan rayeuk, uroe nyan jimuboh, uroe nyan panen. Bibit unggul. Hana payah pupuk, hana payah bajèe. Pat bibit, hana bibit Jibril, ngon pakri lom pula, bèk ilèe. Berangkat Jibril ke surga. Akhirnya ibu bapak geupeudrông bibit gandum. Geujok bak Nabi Adam, nyoe Adam, bibit, pula. Kiban cara lôn pula Jibril, tabu. Nyoe tanoh keu dak mantong Jibril, kiban lôn tabu, meu-u. Dengan apa saya u Jibril? Mampu lôn u. Beleh. Akhirnya ibu bapak, ik malaikat Jibril watèe nyan keudeh u syeuruga geupeutron dua boh leumo. Leumo mirah saboh, leumo putéh saboh. Nyan keuh nyan dasar leumo lam donya nyoe. Maka bak tanyoe jinoe na leumo mirah, na leumo, ma leumo itam, nyan lheueh pané teuma leumo itam ai teubiet. Nyan asing nyan. Nyan hana nyan. Nyan asai leumo negro. Timoh Papua. Ya, ya. Kan? Teungoh geumeu Nabi Adam ngon ni, jikon keu nyoe, bang. Nyoe bèk teubayang tanyoe leumo geupeutrôn lé malaikat Jibril, bri leumo tanyoe. Ha? Nabi Adam nyoe raya boh pak manyang. Sigohlom geupeubiet lé malaikat Jibril, geugeusuk ulèe Nabi Adam lé malaikat Jibril. Nabi Adam nyoe boh pak awan nyang geuteumé mat, awan nyang geuteumé mat. Man bri toh keu Nabi Adam, man meunyoe bri nan Nabi Adam, kok hana mungken geupeutrôn lé bri leumo tanyoe. Kiban cara geumeu lagèe aneuk miet-miet moto tu, ngeng, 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 hana mungken. Teuntèe leumo Nabi Adam juga besar. Maka jih, kon meunyoe tadeungoe cerita-cerita ureueng tuha, nyang gunong-gunong nyang takat, bukit-bukit nyang takat, nyan bekas tanoh cak Nabi Adam nyan. Meunyoe bri nan tanoh cak, bri toh keu leumo. Bèk bayang pungo tanyoe. Berarti luwah geumeu Nabi Adam trôh u Aceh. Gunong Geurutèe, tanoh cak. Nyoe ureueng tuha keuh hana iklan kitab. Nyoe kon geukon berarti. Jadi kan? Teungoh geumeu Nabi Adam ngon leumo mirah, jidong leumo hai tem jak lé. Lhèe putôh lôn kipah lhèe peue. Pokoknya hai tem jak lé. Geukheun lé Nabi Adam, leumo ka jak aju. Nyoe uroe teu'ue. Geukheun lé leumo, ha ék lôn. Ajak laju, ha ék lôn. Ajak laju. Kon ka kupeugah ha ék lôn. Geubeudôh Nabi Adam geucok ranteng. Ranteng Nabi Adam bèk-bèk bak simantok tanyoe. Ai bri nan Nabi Adam. Geuseupôt keu leumo nyan lé Nabi Adam. Keunong bak pa watèe nyan dah neuen. Watèe keunong ranteng, teupet mata leumo ipeudeueng-peudeueng. Teupet, mak tantieng that kau keunong dapur. Maka ileuh nyan keuh dari roh nyan trok jinoe leumo yo keu ranteng. Ci ujoe kan leumo, teungoh idong bak jalan, ci apit-apit ranteng lagèe nyoe. Nyan pageue beureutoh ibu. Hi, ka lheueh ipeuingat lé nèk leumo. Awak kah meunyoe meurumpok ranteng bèk gadong. Nèk tanyoe mirah pai. Nah ya. Tapi hana ibeudôh leumo, hana iplueng. Seupôt lé, seupôt lé, seupôt lé, seupôt lé. Akhé han ék iteun lé peudeh lé leumo, jibalek keu leumo keuneuk itong balah bak Nabi Adam. Ka sakét that leumo, han iteun lé. Lagèe nyan itangah leumo bak Nabi Adam, Nabi Adam bèk geuplueng sitapak han geugeusé. Geukalon lé Nabi Adam lagèe nyoe bak leumo. Peue kalon? Meutukui leumo sara nyan ikheun, "Sakét dam. Sakét pa lôn na. Pakon mateupoh lôn." Tungang gah batat kuyue jak giat-giat hana ka deungoe. Adam, beungèh leumo. Adam, peue kareuna tayue bunoe Adam meu-eu bunoe hana lôn tem jak kareuna nyan tapoh lôn Adam? Apa cit? Adam, maha lembut dan maha penyayangnya Allah Adam. Eh, ceuramah leumo dia nyan. Bak Nabi Adam. Ceuramah ma leumo. Maha lembut dan maha penyayangnya Allah Adam. Dub nan gata Adam han tapatéh peurintah Allah, han geubi pajoh boh khuldi nyan tapajoh ngon Siti Hawa, sampoe geupeutrôn gata keunoe u bumoe. Dub nan han tapatéh haba Allah Taala, na geupoh gata lé Allah Taala Adam? Meutukui Nabi Adam terdiam seribu bahasa tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh Nabi Adam lé Allah Taala. Meugumoe lé Nabi Adam. Nyoe dub leumbut até Nabi Adam, ah. Mupake ngon leumo gobnyan mu. Itanyoe nyoe mupake ngon leumo kon pintoe dah até takui. Ya kan? Nabi Adam. Teungoh geumoe Nabi Adam, meususah di leumo. Mak nyoe nyang ka kuat. Lôn phon keunoe lé Allah Taala, geupeutrôn lé Allah Taala geubantu Adam. Nyoe ka kupeumoe Adam. Nyoe beungèh Allah Taala keu lôn habéh lôn. Akhé jih peutrôn keu leumo bak Nabi Adam bakat nego-nego. Adam, ka jeuet sama muayang noh hana oh noh ha. Muayang noh, jak meu-eu lom jak. Jak meu-eu lom dam jak, mangat bagah leuh jak. Nyoe tu'um tak jak meu-eu. Nabi Adam hana geutem lé. Meudoa, geumeudoa, geumeudoa. Akhirnya ibu bapak mengadu Nabi Adam kepada Allah karena malu di surga dihina, kemudian di dunia juga dihina. Akhirnya bak watèe nyan abang kakak lôn tuan bandum. Geuyue trôn keuh malaikat Jibril lé Allah Taala, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, trôn gata u bumoe. Bina binatang lam bumoe busuk bandum babah. Bék na lé binatang nyang jeuet peugah haba, malée keuturonan Adam di masa nyang akan datang." Trôn malaikat Jibril. Bak binéh leumo mirah. Leumo bak ikalon malaikat Jibril meuasék hana lé ka habéh. Habéh lé. Lagèe nyan ateueh marit leumo ngon malaikat Jibril keusyukur. Beubusuk babah leumo. Gadôh su leumo. Tinggai keu su leumo. Boh. Ya kan? Kon nyan tinggai. Boh, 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 boh. Meunyoe leumo, ah. Habéh. Manok. Tapi nyang tak keunong gusuk watèe nyan. Nyoe hana keunan kitab, rasa lôn. Iték lati. Turi ngon iték lati. Turi nyoe. Iték lati kon marit dah han jeuet, susu hana teubiet lé. Nyoe keuh iték lati. Até mupake sabe-sabe jih jok kalon. Hana lé tui. Hana lé tui. Nyang rasa lôn kon babah anda keunong gusuk taku-taku kadang. Kadang, kadang. Nyang kadang. Kadang. Meunyoe na iték lati na, hana berarti. Nyang sabab koi keunan kitab. Di Blang Kabu Geudong, Aceh Utara. Pajan lam binatang bisa berbicara layaknya manusia, manusia berbicara? Watée Nabi lam kandungan. Ka baru kadang lam kandungan, bak malam Jumat, binatang bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Pada akhirnya, ibu bapak, bak 12 Rabiul Awal tahun gajah, ketika Allah ingin menghadirkan ketika itu sosok panglima, sosok seorang yang akan memimpin dunia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sampaikan bak watée nyan bak malaikat Jibril, geuyue peuteubiet watée nyan geuyue jak peuet droe ureuëng inong istimewa, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah dan Siti Maryam untuk jeuet keu bidan Rasulullah. Bak watée nyan keu ibu bapak, lahirnya baginda Nabi. Ketika nyan tubuh Aminah dibalut dengan cahaya, watée ka dibalut dengan cahaya, watée nyan tubuh Aminah, ibu bapak, gadôh cahaya nyan, watée nyan geukalon lé Aminah, blah neuen Aminah sudah lahir baginda Nabi lam keadaan terbalut dengan sutra yang putih, diletakkan dalam sutra yang hijau dalam keadaan bersujud. Riwayat lain tabaca, Nabi tanyoe dibalut dengan sutra yang putih, diletakkan dalam sutra yang hijau dalam keadaan meugom. Jaroe ada sutra yang hijau, kepala menengadah ke atas. Apa ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyang doa nyoe tapakèk sabe dalam doa iftitah sigohlom tabaca Fatihah. Dan jaga malaikat Jibril mengangkat Nabi tanyoe, geuangkat lagèe nyoe. Hana geukheun, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin." Baru geujok Nabi bak mak Nabi tanyoe. Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Setelah itu disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, kemudian juga lheueh nyan disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Tinggai Nabi selama 4 tahun dengan Halimatus Sa'diyah. Geupuwoe bak mak, umu 4 thon meuninggai mak, umu 6 thon meuninggai nèk. Na riwayat laén peugah, umu 6 thon meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nèk. Bak watèe nyan, tinggai Nabi bersama abang ayahanda Nabi, yaitu Abu Thalib. Tinggai ngon beliau sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Ibu bapak, Nabi pih ka lahé, ibu bapak, biet-biet sapeue lôn sampaikan, jimeuseungoh leubeh kureueng lôn peue keu bapak ibu, kadang silap bak lôn marit sampai hati, na lôn lakèe meu'ah bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Dan meudoa tawoe ju na beudagarat lé tadi ujeuen. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.